Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. Again, this is BM Gaming and today, ang pag-uusapan natin is all about Ember Sword. Anyway guys, if you're new to the channel, don't forget to hit the subscribe button and the notification bell para lagi kayong updated sa mga panibago nating uploads regarding kay Ember Sword. Let's go! So, welcome back mga tolno! So, today, e eh, pag-usapan natin kung papaano nga ba tayo kikita ng Ember Token kay Ember Sword. Now, during the last videos I made about Ember Sword, e eh, pinakita ko sa inyo kung ano nga ba yung functionalities ng game. So, uh, papaano ba yung sa crafting, saan ba makaparm yung mga materials para makapag kayo ng higher tier na items, and also ano nga ba yung basic functionalities ng game. Now, nasabi ko din sa isang previous video natin na pwedeng magkaroon ng RMT dito sa game na to. And uh, the reason behind that is because I already asked uh, the developers about it and sabi nila magkakaroon ng player-to-player -player trade or pwedeng magkaroon ng in-game trade which means na hindi nadadaan ng blockchain yung mga items which you can totally trade without uh worrying about fees and some stuffs. But, those are for the in-game items like yung mga equipments, yung mga crafting materials kasi hindi naman lahat ng na maglalaro ng Ember tokens eh maraming time para makapag-farm ng mga materials na yun. Especially during the minute Kasi during the minute guys, no, eh, maraming players ang magpa-farm yan and sobrang crowded. So, kung ano yung scenario na nakita nyo, guys, sa Lumitera, eh possible din na maging scenario dito kay Ember Sword. Kasi dito, ang labanan ng is yung crafting and also yung cosmetics na makukuha nyo in the game. Now, hindi natin na pag-usapan doon kung paano nga ba tayo mag-earn ng Ember Tokens. Now, pag-usapan natin ngayon yan dito sa video na to. Anyway, bago natin uh, pag-usapan kung paano kayo mag-earn ng Ember Tokens is alamin muna natin kung ano ba yung utility and functions ng Ember Tokens para sa game na to. Okay? So there are three things. So number one is yung buying. Uh, what it means is that kung gusto niyo bumili ng Indian collectibles from the premium shops, eh ang magagamit yung token dyan na pambili is Ember tokens. Okay? So whether you wanted to buy a cosmetic, you wanted to buy other things na sa tingin mo magiging uh, kailangan mo in the game, then you can use your Ember tokens to buy from the premium shops. Now in terms of the items na available sa premium shop no and the only thing that I saw before was the cosmetics itself pero other than that wala akong ibang nakita so uh I'm sure magdadagdag pa sila ng another premium items for the people to enjoy and um uh, marami pong functions ang lalabas dito kay Ember Sword sobrang uh, ano nang king na to no now they're willing to also uh give us the gameplay that we are looking at on an MMORPG game or a sandbox MMORPG game just the same thing with Albion okay now the second uh thing that you have to remember is you can also use the ember tokens uh to merge low tiered cosmetics okay pag sinabi low tiered siguro yung mga common cosmetics nila no if you are going to be able to loot common cosmetics you can combine it and make it a higher rarity cosmetics or items using ember okay now etong cosmetics kasi na to guys is one of the ways on how you can make ember tokens kasi uh, lahat ng players na makakapasok sa ember Sword, they will be able or they will be eligible to get um uh the loot or the cosmetic loots from the game and those cosmetic loots can be sold in the market Okay, so yung cosmetics na yan pwedeng i-trade through in-game. Okay, so makikita nyo dito na uh, sa earning, landowners can earn Ember rewards through player trading and or through premium shop purchases. Which means, pwede rin siyang player to player trade. Okay, pwede player to player trade. But pag cosmetics, I think it should, uh, it should go through the blockchain kasi Ember tokens yung gagamitin yung pambili ng cosmetics. So they will have their own marketplace as well. Just, just the same thing with other NFT games. The only thing that you can uh, trade player to player without uh going through blockchain is gonna be the materials, the tier three items, tier four items, and stuff. So those are the items that you can trade. Uh you know, kung baga chain Okay. Now, and na Ember tokens for their uh for this one. It's 2.5 billion ember tokens, okay? Ngayon, it will be distributed, which is this one is gonna be the second way on how you can make ember tokens. So, the first one is uh, by selling cosmetics or the items that you can uh, hire, rarity items that you can get in the game, okay? The second way is through events. So, last time, naka-earn tayo ng 400 ember tokens by just participating the Forge quest. So nakapasok po tayo, nakakuha tayo ng at least 400 na Ember tokens from from that. So it's it's still a good amount kasi ang value ng Ember tokens is just around uh, 0.4 right now. Okay? But if I grinded it before, no, kasi hindi naman natin siya nag-grind and medyo late na rin tayo nakapasok. Okay? And nakapasok pa rin tayo sa top 5,000, I think. Nasa top 5,000 pa tayo. So nakakuha tayo ng 400 Ember tokens. But the major allocations that they're giving out is basically on the PBP and PBE events. Uh, as you saw in my last video, guys, diniscuss ko doon kung magkano yung napanalunan nung isang team dito. And that was around, I think, 25,000 Ember tokens or 300,000 Ember tokens. So, nandito yan sa Discord nila, guys. I still remember that. Wait lang. Ayan. So, kung mapapansin nyo dito, so yung Galse, meron top 5 winners dyan, nakakuha ng 25,000 Ember Tokens. Okay, nandito din yung mga IGMs nila. And then, sa Forge naman, uh, 300,000 Ember Tokens naman. So, by just joining this simple events that they're doing in Galse and also Forge, people are making a good amount of money. Try to imagine, 5 winners got 300,000 Ember Tokens. So, These are very, very good uh, kung talagang gina-grind mo yung game and also gina-grind mo yung forge quest nila. Which is magkakaroon naman kasi ng beta test uh, phase 2. So, yan yung inaabangan natin right now, okay? Now, ito yung utility ng Ember token, okay? So, it will serve as the primary on-chain token within Ember Sword. Yan, kung mapapansin nyo... It will allow you to uh, purchase in-game items, uh, cosmetics, pwede kayo mag-merge, and also ma-access yung premium features. Okay? So sabi din dito, all players can receive cosmetic collectible drops simply by playing the game. So it doesn't require you to buy a land or something like that. Okay? You can receive cosmetics collectibles drops, okay? Which means, the more na ginagalan nyo yung game, the more na makakakuha kayo ng cosmetics. Okay? Ganun lang kasimple. And ito is pwede siyang i-trade sa secondary market. So, ito nga yung sinasabi ko kanina. Now, kapag landowner ka, mayroon eh, meron ka din bonus. Of course, if you're a landowner, you will be able to receive rewards based on their land plot type via premium shop rewards and player trading rewards. So, dalawang rewards yung pwedeng makuha ng landowner dyan. Ngayon, it will be seamlessly integrated into Ember Sword Experience and Interface, making transaction seamless, sweep, and secure. So, ayan. So, currently, the, the value of the token is around 0.43, I think. And uh, ang nakuha na nating Ember tokens is around um, nasa 6000 ember tokens na. So we have 6000 ember tokens right now. Uh and we already got that uh because of the content creators program as well and also doon sa Forge airdrop and sa Galsy. So nakakuha din tayo doon sa Galsy nila. So uh par actually okay naman yung uh, naging ano natin experience natin sa Ember Sword kasi during the beta test nag-enjoy talaga ako. And hindi naman tayo siguro aabot ng max level kung hindi ko na-enjoy yung game na to. So, in-enjoy ko talaga siya. In-explore ko siya. And then, I treat is like a, uh, a game that I played before, which is yung Albion nga. No? So, ayan. So, kung mapapansin dito, Ember uses in the game. So, ayan. Merge cosmetics, land owners, and purchase cosmetic uh, collectibles. So, kakailanganin din talaga yung Ember tokens. And, I think uh, yung taxes na makukuha natin dito will definitely be burned para at least may ng burning mechanism yung Ember tokens. Actually, last time, ang presyo ng Ember token is around 1.2, 1.3. And since nagkaroon ng significant drop si BTC, so nadamay na rin pati yung mga altcoins, which which leads to uh, Ember going down as well. And syempre, nagbigay din sila ng malaking price uh, during that time for the Galaxy event and also for the Forge rewards. And also dun sa PVP event sila last time, which is yung Kill the Tanabus event. So, malaki din yung binigay nila doon. And that's the reason why biglang bagsak din talaga yung Ember Token. But, the good thing about it is it recovers. Kasi during the last time, it was like 0.3 PHP. Ngayon, 0.4. So, it's going back up. Okay? Now, review lang din natin yung allocation uh, or yung uh, token distribution. So, total supply is 2.5. Uh, 48% is gonna be for the community rewards and emission. So 17% para STEAM and uh, private token sales is uh, 10% public and liquidity pool, 9% advisors and seed, uh, 8%, 5% para sa reserve and also partnership and marketing is 2.3%. Now, guys, if you're a content creator, if you want to make content about Amber Sword, you can actually go through the content creator kits, okay, para mas madali yung inyong uh, paggawa ng content no So, dito may mga question din. So, uh, how do I get ember? So, ayan, nakita nyo na dito na players can obtain ember through exchanges in-game premium shops by trading or selling cosmetics and by earning rewards on their plots of the land in the game. So, if bibili naman kayo ng land dito, mura na lang naman din yung land dito. I think that was around siguro mga 5,000, 4,000 na lang yung land ng ember tokens. So, hindi na siya katulad dati na 50k isa. Sobrang mahal kasi ng land dito dati. Okay? Uh, way back 2021 ata yun. Uh, when I was looking at it, it was around 50,000. So, during that time, di natin gusto bumili agad ng land kasi wala pa yung game. So, ngayon, if I'm going to buy a land, of course, I will get the benefit of getting an Ember token every time na may nagtatransact during, uh, during or let's say, dun sa same plot that, that I have. No? Eh, so far, papaldo pa din ako kasi mababawi ko naman yung sa in-game resources. Okay? So does buying Ember give you the power of advantage in Ember Sword? No. All on-chain cosmetic items within the game, including Ember tokens, are not tied in any way to gameplay or player progression or level progression. Similar to many MMORPGs, uh, Ember Sword is also an off-chain trading system by obtaining sources such as wood, ore, and gold. Okay, so parang Albion, Albion talaga to. Okay. So if you want to know more about it, uh, you can actually check their white paper. And yun nga, since confirmed na na ito yung mga ways on how you can make Ember Tokens, eh, I want to know your thoughts guys kung uh, paano ba yung magiging strategy nyo in the game. But I can also play this video if you want uh, after this, of course, after I'm done with explaining things. Para ma-refresh man lang yung uh, utak nyo about how the in-game token or in-game utility works pagdating sa Ember token. But anyway, guys, see you sa mainnet nito. I think it's gonna be soon. Uh, but the beta phase 2 is gonna be released as well. Probably if not uh, next month or probably by December. Let's see kung marirelease na siya. And hopefully marirelease na rin yung mainnet so we can enjoy playing. Now, there are some updates that I will also uh, create a video with. Uh, antayin nyo na lang yon kasi may mga updates din na nilabas si Ember Sword and siguro upload ko siya by tomorrow. Sobrang busy ko lang talaga right now. I have a lot of things to do. So, that's it. And if you do have any questions, clarifications, reactions, then you can actually comment down below. Yun lang guys. I hope meron kayo natutunan dito. And abangan natin to guys kasi isa to sa mga magandang games that we can make money from. Uh, kung naaalala niya, we all also played big time. So, there's a possibility na mas maganda pa to sa big time in terms of reward system. So yun lang naman guys. Maraming salamat ulit sa panonood and alam nyo na, peace out.